Di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala, appuasaki. Yang magala, mappuasa. Tapi iyaro puasa sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namun puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese makkeda sahabae, iyaro nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa samanna de nengka nabuka. Bettuanganna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru nappuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu nabitta, toli manre ko uleng Raja samanna de nengka nappuasa. Bettuanganna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silakan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain ona ero, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, kui pabbicara ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna, okko uleng Raja nasaba passidekka, engkani wae rinung siba beppai. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng narekko iyaro burung elang. Oh, iya, senna? Jarakania, oh iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahammu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu. Pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi bebanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, naweddingngi bantu-bantui, tabantui. De to nakkeda tapaleppekeng inrenna, de, ibantu-bantui. Isa makkeda, oh, iya nanae massikola e, memang kamaja ko uleng Raja, makanja ko ibantui. Meringankan beban istilahnya. Iye to na menghilangkan beban, iringangemmi. Iye. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jadi maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Raja. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pegai istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Raja taggangkulleangngi tapegai istighfar ta. Na makkeda mi astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau makkeda mi astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu. Dena gacau ponco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana. Ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De to na mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, baca salawat ko jolo. Salawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi bacangi salawat. Na salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukkui. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid." Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manasa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Iya. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Jadi, iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkoling akkatellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapa ko mattahayyaki di. Di saliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onrong, walaupun istimewanya sebenarnya dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Jadi, iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu ko to melo millau doang. Ibaca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawa'e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba'e, langie melo nola menre. Jadi, iyako de tassalawa, de natabbukka. Tapahami? Jadi, iyako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi, assalawaki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat meto senna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Tapala manemmu iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau do. Pak mega to tu, biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Kereji na guru iye." Sisenna iyaro te sideppena, natanaika, nakabbika, naseng, "Wedding ga jeppe naseng ibaca tahayya e ko to millau do?" Kaka to patau maka kunrui. Naseng tadaku tania tahayya, iyaro riaseng salawa. Naseng wedding ga jeppe ibaca tahayya e ko to millau do, dakku aga ji yaseng tahayya. Iyaro dakku baca salawa, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, wakkoni roko makunru pahang ite. Namarajae wade dissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Nah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to yani tu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupa. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir itu. Makkeda, itu ko kitta'na Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi dena sembarang tu ko to massempajang sunnah, engka penguppu khususna. Iya. Tapi ya ko ya biasa-biasa ya, biasa-biasa. Yang penting massempajang sunnah kita, sempajang sunnah hajat. Biasanya tu ko sempajang sunnah hajat, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu katellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, makkeda patemma korako nappa millau. Apa iya tu panguppuna sempajang sunnah e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupan. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, makanya tuli wappaseng tu ya, aja tali panguppu tabbat yada. Iya, aja tali panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko tali panguppu, de. Namo tabaca kasi sebbu tabbat yada, de to tamadosa. Apalagi talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mangangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi ya ko meki mala panguppu makanja ladda ko massempajang sunnah haja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu. Apa makkedani uwe. Maddareke ni de pada jamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure ku ibaca laleng sempajang. Upasangi, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Tapahani? Gitu. Jadi iya ko mabbaca Waqiah ki ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi issa, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu. Pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko ki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ite nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na cicemmi. Gitu ke? Magai? Nasaba pahalana iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. Paham ya? 15 ya, bukan 10, 15. Jadi akka 15 tabaca Waqiah, nilainna ko ki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki, tapalami suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabaca saliwenna. Apa pada-pada mui tu ko to mangaji siba ko to massempajang. Ibaca iyaro surah. Makanya ada ulama kita itu de nengka diruntuk mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya. Pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi issa, tania wettu mangaji. Pasangi ya. Pallawangenna mangaribi sibawa issa, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okoro. Aga pa ipake? Sempajang. Assempajangi okoro. Iyolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Jadi tania wettu sempajangi monrinna sarae, wettu massikkiri mi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu issa, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi issa engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada mui. Awwabin nasaba to rewa, taubat karena riaddampengi dosae. Magi niaseng to rewa, asaba puraki makkareso ko lino, yurusu mana jama-jamangnge, darae yurusu, balu-balue yurusu, galungnge yurusu. Mangaribi issa to monro masigie, aja na to rewa lao bolae. Assempajang sunna ki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna, ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matteru-teru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangaribi issa. Kega matanre appalanna ko mangajiki ne ko massempajang. Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, padai ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangaribi issa tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Tabahan ya? Megan mapeddi ulu. Apa engka bacana yo kada-kada. Iya mi ya wangaji ko pura massempajang mangaribi te, Ustaz. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de na salah. Rogi mi. Ko to melo maddeke pahala, de na salah. Mangajiki, malolongengi appalang. Lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Assempajangi okkoro nasaba wettu sempajangi ero. Wettu sempajang. Jaji iyaro mangajie, tapalao monriwi. Kenri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namo mi suroki massempajang de to nawedding. Apa natteammi mattui nabitta. Degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa surah ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro sosso, insya Allah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iya tu. Iya. Jadi, yokki tu monro ko pabbalu-balu, insya Allah lancar balu-baluna tu. Iya. Yang penting tamalkan iyaro. Eppa surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sebelum labu matanna essoe. Eppa surah. Kata palakmu qul a'udzu birabbil falaq to? Pasang de tapalak mate bawang. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Jadi wasyams jolo ibaca. Itu wasyams surah ke-91. Ya ko wallail surah ke-92. Nah, jadi qul a'udzu birabbil falaq surah ke-113. Kemudian qul a'udzu birabbin nas surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wasyamsi ba wallaili, sideppe itu qul a'udzu birabbil falaq, sibawa qul a'udzu birabbin nas. Ya ko de tapalak tabacai. Ya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapalak Korangnge, namo tapalak wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Lao runtu ko haddese, makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa nibaca ye, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippe ni awita iyaro HP na mani tuli napakko ako mangaji wi, dena nabawa Korang, pattilawai ro wita nala mani rippe na iyaro, dena pada tu barakka sisala. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, la yamassuhu illal mutatahharun. Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhur, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namoi karawa mi tu Korangnge 2000 taung palanna. Tapi iya tosi niakkalengi. Tuli karawa batosi makko napa sih? De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Ya kan? Itu aja. Maka tosi atu tau ya sia, ya tosi atu nakkalengi nasa tuli karawa batoni, ha. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi eppa wettu, Bu, sebenarnya lima wettu tapake guna tongeng iye. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra e nappa ipake massempajang. Sholat sunnah syuruk to. Iya penijama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunnah isra. Jadi monrinna subuh tu dega sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunnah isra e, sempajang sunnah duha mo di pamula wettu e, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunnah syuruk e, panguppuna wadduha siba alam nasara. Disunnahkan. Iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, ayat kursi ke 10 rakaat pertama, qul huwallahu ke 10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, leangi paddoangenna. Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng sholat sunnah syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu, sisala. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu de masemi ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah syuruk, makkeda Nabitta, pada ko lawi umrah sibawa ya ketellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu iya mato syuruk, tania. Ina sileangengi ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunnah. Makanya, iya idi de gaga jamatta, de to gaga tapi kok korewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, age baca. Tabacai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Nappa Allah, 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 itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itutu Fatihah. Itu sikiri lahereng, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, "La ilaha illallah." Aja lah kada, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu macco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bang. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iyami ko malam-malam mai teppa'ta, biasa tu. Mo mabbere jamaah marajito, mo massikire marajito, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca. Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali.